Preparasaun liturjia ba misa Requiem iha Tasitolu, daudaun ne'e kuaze atinje ona pursentu 100. Padre Joel Casimiro hato'o informasaun ne'e ba Timor Post iha nia knaar fatin Kampus UCT São João Paulo II, Balide, Dili, kinta-feira ne'e. Portantu, Governu no Konferénsia Episkopál Timorense fó kompeténsia ba Amu Joel Casimiro da Costa Pinto no Padre Justino Tanek, koordena ho amu lulik sira seluk, prepara liturjia ba misa funerál Santu Padre Papa ne'ebé sei akontese iha loron 25 fulan Abríl ne'e iha Tasitolu, Dili. Atuál Reitór Universidade Katólika Timorense, Padre Joel Casimiro Pinto haktuir, misa iha Tasitolu ne'e importante tebes ba timoroan sira, hodi fó omenajen ikus hamutuk ho Sua Santidade Papa Francisco. No grupu ne'ebé sei toma responsavel ba hananu iha misa funerál Santu Padre iha Tasitolu ne'e, maka grupu ne'ebé tinan kotuk hananu múzika simu Amu Papa Francisco. Konferénsia Episkopál katak preparasaun ba funerál Papa, serimónia fúnebre Papa Francisco nian, sei realiza iha dia 26 iha Tasitolu, iha oras tuku 6 lokraik, ou oras tuku 10 iha Roma. Ne'e koinsidénsia ida ne'ebé importante atu ita timoroan sira mós la haluha fó omenajen ba Papa Francisco iha tempu ikus nian hamutuk ho ita iha mundu. Tanba sá mak iha Tasitolu, ne'e? Ita hatene katak tinan kotuk iha 2024, Papa Francisco vizita ita iha dia 10 de setembro, ne'e? Setembro ne'e, ita misa Tasitolu, 2024, dia 10 de setembro de 2024, ita misa Santu Padre iha ne'ebá, no Santu Padre husik hela mai ita mensajen lubuk ida ne'ebé inspira tebes timoroan sira, husi ki'ik to'o boot, katuas, ferik, labarik, foin-sa'e sira, no to'o ohin loron, liafuan ne'ebé Santu Padre husik hela mai ita ne'e sei lia nafatin. Sei kontinua eko iha ita-nia moris. Tanba ne'e maka konvite ida ne'ebé liuliu ba sarani sira hotu no espesialmente tanba iha difikuldade loron sábadu nian, ne'ebé posibilidade ida atu ita mobiliza sarani sira hotu husi parókia sira iha arkidioseze nia laran, se sira husi dioseze rua bele partisipa mós di'ak, maibé sira ne'ebé iha Dili laran, ka iha Aileu, ka iha ne'e Metinaro, fatin sira ne'ebé bele posivel bele mai, igreja liuhusi arkidioseze Dili husu atu bele partisipa. No hanesan memória ida ba ita ho Santu Padre iha tinan kotuk, ita hanoin fila nafatin, fila hikas fali nafatin, ita hotu, sarani sira hotu, sei uza kamizola ida be tinan kotuk, que a vossa fé seja a vossa cultura, xapeu iha karik bele uza, no mós guarda-sol ka sombriña ne'ebé tinan kotuk kinur mutin ita uza ne'e, ne'e ita bele lori hotu. Ita atu antisipa de'it se karik iha momentu ne'ebá iha udan, udan boot karik. Karik ita sei prepara hananu hira ba liturjia ne'e? Hananu liturjia nian sira sei hananu husi grupu koru ne'ebé hananu ba Santu Padre mate iha vizita ne'e, no iha ne'e mate mós grupu ne'e sei hananu. No knananuk sira mak nafatin, knananuk sira uluk hananu ona iha tempu nia vizita ne'e, no mós hananu sira ohin Páskua nian, por ezemplu, hanesan Haec Dies, Resuscitou, buat hirak. Mas ida-ne'e hanesan barak loos, depende ba partisipasaun sarani nian. Ha'u la hatene nia númeru hira mak sei partisipa, mas ha'u-nia esperansa katak ida ne'ebé sei partisipa ne'e ema barak. Sin. Tanba ema Timor iha sentimentu ne'ebé kle'an, fuan ne'ebé hadomi tebetebes tanba Santu Padre, tanba Santu Padre lori Timor iha nia fuan, to'o nia lori Timor ba mundu, manifesta iha ne'e, iha mós iha Prasa São Pedro nian, halo ema Timor orgullu ho nia vizita ida-ne'e. Sin. Tan ne'e múzika sira ita organiza ne'e múzika sira be abitua tiha ona, ema hotu sarani hotu bele kanta. Sin. Ne'e? Por ezemplu, hanesan múzika Dies ne'e kan Páskua ita kanta. Sin, sin, sin. Jesus Doben, sin, Ha'u Laran Metin. Sin. Múzika sira ne'ebé iha hananu ba Na'i ita hananu ne'e, ita hananu fila fali. Atu manifesta selebrasaun ne'e selebrasaun povu nian, loos. Sin. Koru mesak mak kanta ba. Sin. Karik fó ba. Ha'u atu rasik mak responsavel ba koru, ne'ebé governu ho arkidioseze, ho konferénsia episkopál, liuhusi arkidioseze mós indika atu bele koordena atividade ne'e. Sin. Tanba agora daudaun sei konsentra de'it iha Lecidere. Sin. Agora ida, sarani sira ba iha ne'ebá ne'e ho ema dehan movimentu ne'e mai husi sarani nia hakarak rasik atu ba halo fila fali memória ida iha Tasi Tolu, ne'e ema bá sunu lilin, reza iha ne'ebá. Ne'e buat di'ak, manifestasaun fiar devosionál ida ne'ebé kle'an tebetebes husi sarani simples sira iha Timor ne'e. Sin. Tanba sira ne'e domin ba Santu Padre, tanba Santu Padre hatudu ba sira domin ida mak boot husi Na'i Maromak. Sin. Bainrua misa ne'e com certeza imajen sira iha Lecidere sei lori ba tau iha. Sin. Ne'e para tulun sarani sira hodi selebra ne'e di'ak liután. Sin. Enkuantu misa funerál Amu Papa iha Tasi Tolu ne'e realiza iha loron 26 fulan Abríl ne'e, hahú iha tuku 6 loraik, oras Timor-Leste, no tuku 10 dadeer, oras Vatikanu nian. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.